Tuni-a zangthu kong sim ding pen Saizang khua ah bang thu piang a, Saizang khua bang dinmun ah tu laitak om ahi hiam cih leh khanglui lai leinuai mite tawh kihona cihte hong simsuk ding hi. Kipansuk pah ni. Saizang khua u le nau, nu le pate aw, hih a tunga thulu tawh kizui-in Pasian in eite koi dinmun ah hong koih ahi hiam cih ngaihsut le tel theih nadingin hih lai kong khak hi. Hih bangin i at ciang kiphatsakna le kiletsakna hi zaw loin nampi lungsim tak tawh ngaihsunin i tangthute le i gam i lei puahphat semsemin gam le minam ading sep tohtoh nading deihna ahi hi. Nupa kithutuak khua khat in zo lo, khua khat kithutuak khua kua in zo lo cih paunak om mah bangin kalsuan khop nadingin, kalsuan khop nading deihna bulpi ahi hi. A nuai-a bangin kong at ding a, khangthak Saizang tate a kuamah ciat in a kicing zaw in behlap theih dingin mehlim mahmah kong ciamsak nuam hi. A masa in simsuk pah ni. Khatna ah Ciimnuai. Ciimnuai cih kammal pen Zomi le Zogam bup ading theih loh phamawh a kammal ahi hi. I pu i paten Ciimnuai ah mi piang bang na ci lian hi. Ahi zong tuhun ciang pen Zomite ngeina biakna beh le phung, silh le ten cih bangin Zomite ngeina kiptakin a hong piankhiatna khuapi le mun taktak ahi hi. Thalakna: Hih bang tangthu mun manpha Ciimnuai pen Saizang huam gam bek tham loin Saizang khualui, Ciimnuai khuathak cih bangin a kikhen thei lo thu ahi hi. Tua dungzui-in Ciimnuai le Zomi Zo ngeinate a kikhen theih loh mah bangin Zomi Zo ngeina le Saizang tualsuakte kikhen thei lo hi cih i muh ciangin Zomi le Zogam adingin nang le kei a bulpi hi lo i hi hiam? Nihna ah Pu Mang Sum. Pu Mang Sum cih min, Pu Mang Sum cih min a kizak nak le dawimo neipa, Zogam vaigam lakah sialhau masa pen pa, sial, zangsial gamsialte pu, Zomite paunak komkim zong tapasal sagih nei a nukik a kicih nak le Pu Mang Sum zi dawimo neite cih bangin a thei lo om lo zah dongin a minthang Saizang tualsuakte hausa masa pen pa ahi hi. Thalakna: Hih bang a minthan pa pen Ciimnuai khuathak, Saizang khua a sat masa pa le Saizang hausa masa pen pa ahih banah Zogam cih thadah leitung level dongah a piang ngei lo nawn lo ding dawimo pen Saizangten mo ahih sese na thu Pu Mang Sum pen khuakim khuapamte zahtak maibil bek tham loin dawite nangawn in a zahtak le a muan a suan nam in a teek pasal dingin Saizang khua innpi sung dong hong lutna thu Ciimnuai khuapi ah a ten lai-in hih bang thu piang ngei lo hi ta se le Saizang leitang tungah hong ten hun ciangin hausa bek hi loin dawimo nei-in sial a hau penpa ahihna thu cihte zong Saizang tualsuakten antanhuai mahmah hi. Hih zah tawh khawl loin Pu Mang Sum le Pi Kom Kimte a dawimo i siam tawh a hauh mahmah hangin dawi tawh innkuan khat sung put mahmah lo uh a, a tawpna ah tua hauhna le minthatnate nusia-in hangsan takin a dawimo hawlkhia, notkhia mang uh hi. Pi Kom Kim pen ta pasal sagih a neih hangin Nu Kik Liang in Saizang suan le khakte dawi nam le dawi suante ahih loh nadingin luangkham zah dongin Pasian min a thangsak pen ei Saizang leitang tungah a piang hi lo i hi hiam? Thumna, leinuai mite. Leitung thu tuamtuam a tam mahmah hangin leinuai mi cih thu a kigen tawm mahmah ding hi. Ahi zongin Saizang leitang tungah tua leinuai mite hong piangkhia a tun uh pen pi nih pi thum bek pha ahih manin Saizang taten na nu na pate uh koi-ah om a hiam ci-in a dot leh leinuai miten ko maunu ko maupa ci-in a an sukna sukpumte kuaitan ziauziau uh ci hi. Tua khit ciang amau zong a leinuai tu laitak tualbawlna mun khuaheng sungah lutsuk kik uh hi. Khuanu khuapaten hih leinuai mite hong pai kik leh lauhuaisa ahih manin a lutkikna uh khuaheng tungah an sukna sumgolpi khat tawh hubit suk kik uh hi ci-in kigen hi. Thalakna hih bangin mundangah a piang ngei lo thu ahi. Leinuai mi i cih kammal a kizat le a kimuhna pen Saizang leitang tung ahihna thu vantungmi kici le mikim in a theih hang leinuai mi a kici le Saizang tualsuakte tawh a kizo ngeite bek in theih huan a ngahna thu sa leinuai mite tawh a kiho kha pen Saizang suante bekbek ahihna thu leinuaite khatvei bek hong pai ahih manin Saizang suante tawh khatvei bekbek kiho kha hi. Leitung piancil a kipan tuni ciang dong leinuai pau a thei pen Saizang suante bek ahih sesena thu cihte i ngaihsut ciangin teeltuam Saizang suan Zomite hi lo i hi hiam? Teng hi le a ban i zop khit nadingin subscribe a follow.